Hey everyone, welcome back again. Aja ina nathum katongli avawui seihā kasā hi aman kayākha sakkhala, kayākha important sā, kayākha ithumli kayākha kannāli kaji hi aja nathum katongli ina share sāngailei. Chieina achālakha atamli doctor phāmeikap kaji ya. A hi doctor hipa hi kaphaolāk kahai doctor, kala aming zatlāk kahai doctor akhana chi, Ahmad Thot ya. Chieina a hi aramli meeting akha leida, meeting chi nangkhavai da hi flight chi khutakli kakhuilaga kavāki kaji kasāna wa. Chieina ara hi flight chili katonghaira, katonglaga ara flight chi weather na chakshinaida, muiyapaila marnaida ara flight chi mazatpaithuda a hi land sāhaora da, land sākhavai apam akha yanglaga a hi apam akha chili arui ana athumna zatkaphok ram chiwui eina apam akha chili land vāsākahaina, muiyapai marnaida mazatpaithuda ya. Chieina ara mipa hina hānga chi, doctor pa hina, ashiwui crew member akhali ya, i hi iram chili meeting akha vānangki kajina, aja ngazin hi mavākhanang masāpaimara, chieina vānangki kajina, chieina hi ashiwui flight hi pung kayākhali zatrakhala da ngahāna chi. Chieina crew members bing china, as chiva ithum mahāngrarmara, ithum khikhala matheimana, chipa chiva, chieina na sāpaikha, nana vāki kaji ram chi hi arui ithum hiwui eina matānāmana, chieina na taxi khuilaga vāhaolu da hānga chi. Chieina ara, da ara doctor pa hi athumna, crew members bingna kahāng athishurda a hi taxi khuilaga vākahaina wa. Taxi khuilaga vālala shongfa chili muiyamang luihaila, muiya marnaida ara taxi pa hina khamlaga hānga chi, khila pa chili, doctor pa chili, doctor, nana vāki kaji apam chi aja va mavārarmara, muiyapai marnaira, ngayāla huihaida ara hi muiyapai marnaida gari mathaopaithura. Chieina aja va hili ngasāmhao, hili apam akha yanglaga ngasāmhaosa da hānga chi. Chieina ara ana yang, anina yangkhavā tharan shim akha chi, shimnao kateonao akha meina horlaga ramthing alungli leisai chi, shimnao akha ya. Chieina shim chili ara ani khani hi vākai chi. Vāka chieina ara khamonli doorli knock sāla, knock sā chieina ara ayi kasār kot kahai akha hi shokrāsai chiwa. Shoklaga doctor pa china hānga chi. Doctor pa eina arui, khila taxi driver china, aja ngayāva nashiwui hili ngasāmkhuiga, ini khani hi muiyapai marnaida mazatpaithura da hānga chi. Chieina ayi pa china, ngasāmlu, ngasāmlu da ara, nathum, nani khani huna kapam sālu, inaomayarali zat mazai phikyo da hānga chi. Chieina ara, da ara anaomayarali zat zangmi zat thuikai. Anaomayara hi yaron kaphaila ava pa hila sārkot kahai avala. Ara ava pa hina naomayara hili, ali zatmi kazā hi arui eina tangdala spoon eina mizā hu jina wa. Spoon eina mizā shonnaida ara, chithāda spoon eina mizā a hi kazat leida spoon eina avana bed wui eina mangkar thuila zatmizā pamda khalei. Chieina ara doctor pa hina ara zanglaga zangtheikahaina wa. Chieina, yo, ayi, khiwui eina nashi naomayara hili, hiri hākaila khiwui eina spoon eina zatmizā jikhala da hānga chi. Chieina ayi pana, ya, ayi pa hi, a hi doctor na da makathei. Chieina ara ayi pa hina hānga chi, ya, inaomayara hi kazat kazālaga doctor tarākhali pheisā tarākha tinglaga yangser kahaina kha, awui kazat hi marailākmana da hānga chi. Chieina kha mina hāngda, Doctor Ahmed hoda akha lei chi, awuili vākha raihaora da mina hāngser kha, i chi aruiva inaomayarawui khakazāwui chili pheisā katonga, iwui pheisā khalei katonga khuishoklaga pheisā chili zangserda pheisā akhala maleithuda, i ara doctor chipa chili mavāsamphangpaila pamda khaleina, chi avāvala okthuiwui eina kānthuira maleithura, inimang okthuida khaleina. Chieina pheisāla maleimada inaomayara hithāda ina spoon eina da wuilaga awui kazat hila ina seihā sāmamānda doctor li mavālala, doctor li yangshap yanghaira kathāla i seihā sāmamānda, Vareli i khuisanglaga seihā sāmamānda iwui naomayara hi raikhuilākra da ana spoon eina ina thāda zatmi kazāna da hānga chi ayi pa hina. Chieina ara athang ayi pana hāngdala, Doctor Ahmed hoda kaphā akha lei, awuili vākha nashiwui kazāt hi raihaora da mina katonga hāngsera kathāda chithāda hāngda lei ya, ada ayipana chi hāngkhaleoda, arui awui mangā chān kona hi Doctor Ahmad chi ana wo. Kha ayipa hina makathei, chieina Doctor Ahmad pa chi, ayipana chi hāngkhaleoda a hi amikli chara popo longta, laga ali hithāda ringkaphā, ringkaphāla ringkaphā chapla chapngai thāda a hi chara pola tāhaowa ji. Chieina ana doctor pana ayipali hithāda hānga ji. Oh, ayi, nawui seihā sākhami mangā eina, kachuili paida khalei plane china muiya paimarnaida nawui seihā sākhami mangā eina ili azingli khangtāmihaira. Chieina azingli tākashung tharan, azingwui garili katong tharan, muiya paina marnaida, muiya pai china marnaida nawui shim kayāngli thanrāmihaira ili. Chieina nana phāda khalei, nana phaningda khalei Doctor Ahmad chi ina da hāng chieina ayipa hi matakhak nahai. Chieina ayipa hi matakhak naida, oh, Vare, iwui seihā kasā nana khuisangmilāk haira yang da ayipa hi ringphālāk eina pamlaga rā doctor pana awui naomayarawui kazāt katonga chi yangmiserhaowa ji. Chieina ayipa hi chithangwui einala hi seihā kasā hi mamalaila mirin peida hithāda a hi seihā thuklāk eina sālaga okthuilaga pamlaga rā anaomayara hila Doctor Ahmad china seihā kasā, seihā sāmana doctor yanghaida ara ashi awui kazāt chila katonga raiserlaga ayipana hi chingri eina okthuihaowa ji. Chieina ina nathum katongli hāngkhangai, kateokha hāngngaiva lei kajipava, seihā kasā hina ithumli pangshap kayākha mile, ithumli kayākha important sāle, ithumli kayākha ngachonle kaji hi, ava akhana seihā sākhami kaji hi ithumli hakmeikap kaji, thāda kathāda hāngra, hakmeikap kaji, important sāmeikap kaji ot akhana kaji hi ithum katongali share sāngaida aja thāda, hiwui khararchan, hiwui story hi thāda phaikhangarumna. Chieina nathum katongana chingri eina yangmilaga khamathā makhamathā chiva, nganā kaphā manganā kaphā chiva ila matheithura, kha nathum chingri eina yangkhamiwui vang ningshinaira. Next wui video li samphangluinaosa. Chieina ina hāngkhangai akhava, ava akhawui seihā kasā hi aman kayākha sakle, kayākha important sāle kaji hi aja story hili hāngmida leiya. Chieina nathum saikoranala hi khararchan hi nganākhui eina theikhui samphangranu. Chieina, sokhamila ngasāranu.